Asik. Kito ini bae lah, makan tadi. Jadi, anak kawan ini nyunat. Nyunat, eh? Anak kawan? Iyo. Nyunat tu samo dengan khitan itu, bukan? Nah, asli. Iyo, nyunat itu. Kalu nyunat dewek itu, itu korup itu. Eh? Dak nyampe, ya. Injuk wong 100 juta, lah nyampe ke bawah tinggal 40, 60 sunat. Nah, itu nyunat jugo. Subuh-subuh ado jugo, Kak? Iyo. Hah? Subuh-subuh. Nyunat. Kunut. Iyo, dak ado subuh bae, tiap solat ado sunatnyo. Salah, mamang. Eh? Nah, dio ni nyunat kito nah, yang khitanan, eh. Anak kawan. Assalamualaikum. Salam. Salam. Uji tuan rumah tu, eh. Oi, anu, bicik, anak kamu yang nomor berapo yang disunat? Ya itu nah, yang bungsunyo. Oh, yang bungsu. Wong ni rami, eh. Ya. Jadi sambil nerimo tamu itu, boleh kami nyingok? Oh, lajulah, masuklah situ. Nah, itu nah di kamar. Oh, lah disunat tadi. Iya, ini nanya, ado amplop dikit. Nah, masuk ke bae di toples, bicik. Bicik, kami maaf bae ya, dak pacak nak ngerewangi bicik tu ke dalam. Aku ni banyak tamu, jangan nyambut. Ya, tapi kami nyingok, eh, boleh dak? Ya, boleh, masuklah situ. Itu nah di kamar tu. Masuk dio. Begitu keluar, ya. Oh, ya Allah, bicik. Ngapo? Yo bersih, ye. Bersih mak mano? Kaget dulu tawo tu. Bersih mak mano? Yo idak pecak anu, apo mulusnyo. Kami nyingok dengan mato kepala itu nyo. Apo cak dilaser? Laser mak mano? Kan masih diperban, ya. Masih diperban nyo. Idak, kami nyingok dengan mato kepalanyo, no. Bersih dan mulus aja, ya. Makonyo pecak dilaser. Dan, oh, masih diperban. Bukan, kamar mano yang kamu anu? Yang itu kan? Wah, astagfirullahaladzim, itu laki aku lagi tidur. Laki aku lagi tidur itu punyo. Rupo laki ni bekain pulo. Rupo besempak, ya. Itu, ya.